Abi bilgisayarla oynayabilir miyim? Tamam oyna, hangi oyunu açayım? Ne demek tamam oyna? Oğlum bilgisayarla oynamak istemedin mi? Misafir çocuklarının bilgisayarla oynamasına izin mi vereceksin lan? Oğlum sıkıntılı mısın? Kendin oynamak istemedin mi zaten? Hayır diyeceksin, izin vermeyeceksin, anladın mı? Şimdi çıkıp bir daha soracağım. Lan yürü git, manyak mıdır nedir? Hayır diyeceksin, altını tutuyor. Abi bilgisayarla oynayabilir miyim? Çattık ya. Hayır kardeşim, işim var, çık dışarı. Anne, abi izin vermedi. Ya sen çok ağır şerefsizsin.